Henri? Ah, c'est toi, papa. Henri, tu dors encore. Lève-toi vite, sinon tu vas être en retard à l'école. D'accord. N'oublie pas de te brosser les dents. Et si tu vois Yvette, la voisine d'à côté, dis-lui que je passerai la remercier pour le dîner de l'autre soir. Ok. Quand est-ce que tu rentres à la maison, papa? Dis-lui que je passerai ce soir. N'oublie pas surtout. Jacques! Jacques! Je dois te laisser, Henri. Qu'est-ce qui se passe, Philippe? Viens tout de suite! Il se passe un truc horrible! You have done well. Yes, sir. For you, noble Samanosuke. Men, our enemy lies in Honnouji Temple. Attack!
Nopanaga. If it isn't Samanosuke Akechi, it is time. Prepare to die! My lord, leave this to me. I am Ranmaru Mori, head retainer of the Oda family. Prepare! Jamais vu ça. Ah, ça va aller, Philippe. J'arrive! Jacques! Philippe, il faut partir. Non, laisse-moi. Va-t'en, Jacques. Mais non, non, je vais pas te laisser là. Accroche-toi. Allez, viens. Viens. Et merde. Encore eux. Crève, charogne. Qu'est-ce que c'est que ça? C'est quoi ça? Where am I? Where is he?
magic power. Vous allez tous crever! Plus de munitions. Allez, amenez-vous! Hein? Un samouraï? You, where are we? Mais qui es-tu? D'où tu viens? Philippe!
Bouge pas! Les mains en l'air. Qui es-tu? Allez-y. Tu comprends pas ce que je dis? A foreign tongue. What is she saying? You! Wait!